Lan jogeman ki ana wong abid sing bodho iku ngrusak iku. Salat kok berlebihan kok wiridane jek suwi, wacane kudu sakmene. Malah kadang ana mari carane gedhek ngene. Waduh, kok kabeh kok ana carane. Ndak usah berlebihan begitu biasa mawon. Kok kita ora tau roh piye carane mencintaine umat ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane masyhur teng Twitter niku masyhur. Dan ini bisa dikonfirmasi tapi masyhur. Cerita ini saya tidak bilang sahih tapi masyhur. Sayyid Muhammad itu pernah mukasyafah di makam Rasulullah. Ketika ada satu kelompok saf awal, Sayyid Muhammad tanya, "Man hum ya Rasulullah?" Qal hum ashabi. Saf kedua masih hum ashabi. Tapi wa mi warohi aswidatun azimah. Ada kelompok yang lebih besar banyak sekali. Terus Sayyid Muhammad tanya, "Man hum ya Rasulullah?" Hum al-Indonesian. Itu orang-orang Indonesia mencintai saya. Ketika beliau sadar, sampai beliau bilang saya mencintai Indonesia. Ternyata apa? Maulid di Indonesia itu yang bertato saja muludan. Itu tidak ada di negara lain. Sing ora salat pun muludan. Jadi belum ada orang mencintai Nabi kayak orang apa? Indonesia. Sampai kiai pertama yang terima cerita itu, bareng ngecek, waduh, sing tatonan deh. Mulut. Ya kita tidak pernah tahu cara mereka mencintai Nabi. Tapi saya pastikan di kitab-kitab itu ada riwayat Nuaiman itu pemabuk. Tapi dia ini mau mabuk yang terminal, mabuk ngarepe Nabi. Ya ditakzir be Nabi. Nah, itu kita tidak pernah tahu. Kowe kan gak ditakdir ngono lho, kowe aja mikir awam dhewe kowe ora ditakdir dadi wong iku. Lah makanya ya soal munafik ning zaman Nabi ku munafik bodoni wong sing jelas bener. Sementara wong sing bodoni kita iku bodoni wong sing ora jelas. Misalnya kita jadi kiai untuk duit proposal, untuk duit salam template, kan ya ora jelas niate sing ngekek iku piye. Lah terus kowe dibodoni wong. Ya anggap ae khusuk ya kadang bodoni wong, solem ya wis. Lan iki Hamid Pasuruan tau nangis ngendikan ngeten. Sowan teng Mbah Khalil niku pengasuh Pondok Sidogiri. Itu walhasil Pak Hamid itu sowan Mbak Khalil, kula niku soleh-soleh kula piyambak kok ujug-ujug dadi pangeran. Jadi kamane kan Mbak Hamid itu orangnya soleh, khusyuk. Beliau soleh, alim, istiqomah jamaah, istiqomah salat qobliyah ba'diyah. Tapi setelah terkenal khusyuk kan ya orang sowan terus ngasih uang, ngasih macam-macam. Beliau sebagai orang ulama betul, ulama benar itu kan kecewa. Kecewanya kok khusyukku jadi duit. Karena Mbak Hamid raruhin, cara kita orang nggak benar kan, wah ini bagus lah kan gitu. Tapi beliau itu nangis sowan Mbah Khalil. Mbah Khalil itu masih mbah-mbahnya istri saya. Mbah Hamid itu ya mbah saya karena misanane mbah saya. Saya cerita ini supaya sampean tahu bahwa saya pantas dapat cerita ini. Karena Ki Hamid itu misanannya mbah saya, kan orang Lasem. Dalah di Suwan itu mbah-mbahnya istri saya, Mbah Khalil. Jadi ya itu urusamu ya. Jadi Mbah Khalil itu urusamu. Makanya tidak ada ulama kecuali dua sikap sinis sama umat. Supaya jagani tidak semua kesolehan itu gak jadi duit. Makanya kayak seperti saya, roh Mbah Dimyati Pandeglang itu tidak kaget. Tidak mau nemuin tamu. Beliau hanya sholat jamaah ketemu tamu mau liwat toh. Banyak ulama yang sinis. Itu jangan kira sinis. Malah buat dalili falyukrim doifahu. Ilmumu saya amatir. Karena beliau tahu kalau saya terlalu ramah, terlalu terbuka, jangan-jangan semua khusyuk saya dikonversi jadi uang. Jadi kehormatan. Padahal saya khusyuk udah untuk ini. Makanya ada ulama model batin yang tertutup. Nah, malah nak teng Bangilan jenenge Misbah nak ana tamu jeneng lawang takok. Ono pokok rene. Nyuwun barokah jenengan. Wis tak barokah nak gak ganggu aku. Mulai. Iya, betul. Tapi ada ulama juga yang hormat sama tamu. Kata guru kula Mbah Mun hormat tamu, Ki Arwani hormat tamu. Karena perintah Nabi fal yukrim doifahu. Tapi yang tidak hormat tamu ya banyak. Ya sampean tinggal ngikuti mana. Nah kaya kowe ora perlu anut, niatan uta ora ana tamune lah. Oh malah penak kaya sampean lu penak. Niatan uta ora ana napa? Ora ana tamu. Jadi ulama itu banyak. Anda boleh milih, kefiahnya boleh milih. Tapi sing jelas khusyuk nak ditenani tetap jadi duit. Wong terkenal alim sing sowan akeh, terkenal wali sing sowan akeh. Ku nak nganti mbok nikmati ku dadi donya. Saleh dadi napa? Ana ada kula kan khusyuk semua.
Kulo nu misoi rugen mbek ndongakno. Cara pangeran apik misoi. Perkara nak misoi terus rugen rapati seneng. Tapi tak misoi terus ya seneng aku wah iku. Wah, cah jablek tenan. Oh, cah kok eleke baru. Oh, zaman kula kosong kota gede angger sore baturi kula tak usir. Sen mulai sakit bojo. Mboten arep-arep kula. Ya seteng kriteng cah elek diusir-usir cek teko. Jadi ku sirine kenapa banyak ulama tertutup. Jadi ulama tertutup ya duwe alasan. Kau khawatir semua kesalehannya nanti terkonversi jadi orang. Banyak juga ulama yang senang tamu, senang umat. Dia ini titipane kanjeng Nabi dihormati. Ya fakulun ala hakin semuanya benar. Nah, kamu tinggal milih yang mana. Cuma saran saya ke milih diwae kan wis ra ono tamu. Jadi ke wis bener. Perkara nek salehmu aman ra dadi we alhamdulillah. Tapi kadang jadi hasud, lha iku musibah. Dadi wis ra dadi dhuwit. Dadi hasud. Lah iku kere kok hasud barang terus. Paham ya, ini masalah mulane ngaji sing kata. Makanya ulama itu harus ngomong terus sebanyak-banyaknya karena kita tidak pernah tahu potensi sing dikersano Allah Subhanahu wa taala. Nabi Musa itu kalimullah, ternyata donga udan butuh bareh. Riyen para sahabat kados Umar, Sayyidina Ali top-tope sahabat. Nek Kanjeng Nabi dipeseni apa kon njaluk donga Uwais Al-Qarni, pemuda desa mok tukang ngangon wedhus. Alim-alime tiyang arek Imam Syafi'i. Niku anggere sumpet goleki kancane jenenge Saiban Ar-Ra'i. Saiban alim-alim wong penggaweane ngangon wedhus. Imam Syafi'i dadi qadhi, dihormati mbek raja, ahli fikih formal. Mulya urip Imam Syafi'i. Tapi nak sumpet goleki Saiban Ar-Ra'i. Mergo anggere kabeh kiai kok duwe dhuwit mulya, kok wong mikir, wajar ke tenanan mulang lah, apa-apa terjamin. Tapi nak kiai melarat kabeh, ya repot. Nanti men seneng sholat, lah ora iso buka toko, nyerah ora sisi buka. Artinya sama-sama bisa disalahkan. Engko nak kiai sugih ayam mulang jare mergo duwe dhuwit, kiai melarat sregep mulang ya pancen ra iso buka toko, nyerah dhuwit. Sama-sama bisa digugat. Makanya Allah bikin nabi macam-macam. Ono sing Nabi Sulaiman sugih blegedu. Ono nabi melarat gudiken, nabi sinten sapa? Ayo. Nabi Nuruhen. Wah apal ya, bangsa nabi melarat-melarat itu apal. Kelirune dekne Nabi Ayub pada akhirnya akan kaya. Lah dekne ra iso niru sing pada akhirnya iku. Saiban Ar-Ra'i niku alim-alime tiyang niku Imam Syafi'i ketika tanya jawab sama Saiban Ar-Ra'i itu sampai muridnya itu tersinggung. Saya baca ini di Ihya di beberapa kitab dan di Takwiyah ketika saya ikut majelis muashalah Said Umar Hafid di Langitan. Itu beliau ketika cerita ini. Tapi cerita ini masyhur, bainal ulama memang masyhur. Itu Saiban Ar-Ra'i ditanya. Sampai muridnya Imam Syafi'i tersinggung, misluka tasalu hadzal badi. Alime jenengan kok takok wong bedui. Mergo mengene ngon wedhus, ya wong kumuh. Bareng muridé ngerti dialek Imam Syafi'i, ditakoki Imam Syafi'i, cara kowe wedhusmu wajib zakat ta ora? Padahal wedhuse mung 7 ya. Ala madzhabika am ala madzhabi. Cara mazhabmu ta mazhabku? Ala madzhabika. Ya nek cara mazhabku ya wajib. Aku dhewe wedhus sithik tak zakati akeh tak zakati. Mergo donya mesti ana syubhate. Apa ana syubhat ngenteni nek akeh? Iwak mazhab fikih amatir. Lho ada zakat ngenteni wedhus 40 apa nak 5 gak syubhat. Dagang ada zakat ngenteni nak nisab apa nak sithik gak syubhat. Dunyane rugen lho sithik lah gak syubhat. Padha nak jenenge donya. Lho kita kan lucu kan. Zakat ngenteni sak nisab, lho apa nak rasa nisab gak ono. Gak ono syubhate. Paham sih kalau maksudnya. Akhirnya murid Imam Syafi'i mulai, wih, wong kok pinter iki, mulai meriak. Ditake alamat dzafika alamat dzafi. Ya nah alamat dzafi semua dunya cek akeh sithik wajib zakat. Nah alamat dzafika yang ngenteni sak nisab. Akhirnya takok apa sampai beberapa hukum. Tiap ditakoki, anggere ditakoki alamat dzafika alamat dzafi. Alamat dzafika jadi madzhabam piye. Terus diterangno. Terus akhirnya mulai, terus muridnya lagi ngerti. Masya Allah, cerita. Jebul Imam Syafi'i dia konco walim, tukang ngangon apa? Betul. Ya karena kita tidak pernah tahu. Jangan-jangan kita ibadahin sholat istiqomah jamaah mergono santri, urip mapan. Jangan-jangan nak rono santri, tak sergap nopo jamaah. Kita tidak pernah tahu. Jangan-jangan cintanya kita pada kados kula mulang ngeten iki.
mulang seneng mergo ana sing ngaji. Jangan-jangan nek sing ngaji wong sitok ora semangat. Lah niku kula duwe murid-murid sitok itu. Tapi tak ulang semangat ya. Biling-ilingan aku mulang ora krana sing ngaji akeh. Ya pancen kepen mulang.